Moi, femme algérienne, à cette femme algérienne que je suis, à toutes celles qui chantent et crient l'amour de leur nation et leur patrie, du fond de l'âme, je rêve sans bruit. J'emprunte par ma plume cette voix pour chanter la liberté et aussi la joie que chacune d'entre nous peut décrire en un seul petit mot esquissant sourire. Algérienne je suis, fière et courageuse, femme forte, pour mon pays amoureuse, livrant batailles qui m'ont été imposées pour animer le flambeau de nos aînés. J'offre mon cœur, mes vers en douceur, mes cris de révolte en rimes d'honneur, que je verse en éclats pour la liberté. Oui, liberté au sens d'un esprit partagé. Algérienne, écoutant ces pas majestueux, des êtres blessés pour l'amour de Dieu, l'amour d'un pays qui me fait tressaillir, celui à qui rien ne pourra faire affaiblir. Je relève ainsi des anciennes l'énergie qui avant moi ont su lutter pour la vie, pour le respect de l'être, de l'honneur, des femmes de mérite et de grandeur. Sur le bord de cette flamme qui domine en moi cette force en serrant ma poitrine, mère de mon peuple craintif ou blessé, je garderai la foi pour savoir rassurer. J'étais, je suis et je resterai toujours femme porteuse de l'espoir du jour, qui sait prendre parti des souffrances que l'on porte jusque-là en outrance. Ah, tout en moi frissonne aujourd'hui, sur chemin de croisade frôlant l'ennui, de la perte de rêve et surtout de l'oubli, mais de grâce, je reste là, fille à faire repli. À cette femme algérienne que je suis, je contemple la splendeur de mon pays, l'élégance des humbles et leur pureté, ayant la richesse, force de générosité. Femme, oui, femme de toute splendeur, j'ai gravé à l'esprit et dans mon cœur la lutte de par ce qui me transporte, en dépit de tout affre qui m'emporte. أنا جزائرية، إلى هذه الجزائرية التي أنا هي، إلى كل اللواتي تغني وتبكي حب أوطانهن، من أعماق روحي أحلم بصمت، أستعير هذا الصوت بقلمي للغناء عن الحرية والفرح. كل واحدة منا تستطيع أن تصف في كلمة واحدة صغيرة رسم الابتسامة. أنا جزائرية، أنا جزائرية فخورة وشجاعة، امرأة قوية لبلدي الذي أحب.
أحارب المعارك التي فرضت علي لتحريك شعلة جدودنا. أهدي لقلبي آيات بلطف، صرخات قلبي القوية على أنغام الشرف التي أسقيها من أجل الحرية. نعم، نعم، الحرية بمعنى العقل المشترك. جزائرية تستمتع إلى هذه الخطوات المهيبة، كائنات مجرورة من أجل حب الله، حب بلد يجعلني أرتعد ولا شيء يمكن أن يضعفه. بالتالي أستعيد وأستعين بجدودنا الطاقة التي قاتلوا بها من أجل الحياة، من أجل احترام الوجود والشرف. نساء جدارة وعظامة على حافة هذا اللهب المهيمن في داخلي وهذه القوة المتفجرة بصدري. لمواطنين خائفين أو مؤذنين. سأحافظ على الإيمان لأعرف كيف أطمئنكم كنت وأنا كذلك، وسأظل امرأة تحمل أمل اليوم، التي تعرف كيف تتحمل المعاناة التي نتحملها بشدة. كل شيء بداخلي يرتجف اليوم على تقاطع الطريق، على حدود الملل من ضياع الأحلام وخاصة النسيان. لكن بفضل الله سأبقى هنا، فلا تراجع إلى هذه الجزائرية التي أنا. أشاهد روعة بلادي، أناقة الشعب المتواضع وصفاء روحه، وثروته هو الكرم. امرأة، نعم، امرأة في كل روعة. لقد حفرت في الذهن وقلبي النضال الذي ينقلني على الرغم من كل الآلام الذي يأخذني. Me, an Algerian woman. To this Algerian woman that I am, to all those who sing and cry for their love for their nation and homeland, from the bottom of my soul I dream silently. I borrow this voice with my pen to sing freedom and also joy that each of us can describe in one little word, sketching a smile. The Algerian that I am, proud and courageous, a strong woman in love with my country, waging battles forced on me to animate the torch of our elders. I offer my heart, my gentle verses, my cries of revolt in rhymes of honor, that I shatter for freedom. Yes, freedom in the sense of a shared mind. An Algerian listening for those majestic footsteps, beings wounded for the love of God, the love of a country which makes me tremble, one which nothing can weaken. I thus pick up energy from the old ones, those who before me knew how to fight for life, for respect of being, for honor, women of worth and greatness. On the edge of this dominating flame in me is power enclosing my chest. Mother of my fearful or wounded people, I would keep faith in order to know how to reassure. I was, I am, and will always remain a woman carrying daily hope, who knows how to participate in suffering that we carry so far in excess. Everything in me is shivering today,
on the crusading path bordering on boredom, of the loss of dreaming, and especially of forgetfulness. But with grace I stay here, free to fall back. To this Algerian woman that I am, I contemplate the splendor of my country, the elegance of the humble and their purity, having wealth, the power of generosity. Woman, yes, splendid woman, I have engraved in my heart and in my mind the struggle which transports me, despite all the anguish that takes me away.